Selamat sore, selamat hari Minggu, selamat datang kembali di ibadah online IFGF Düsseldorf. Saya berharap dimanapun saudara berada saat ini, semuanya dalam keadaan sehat tanpa kurang sesuatu apapun. Sebentar lagi kita akan memuji memuliakan nama Tuhan, Tuhan kita yang luar biasa, Tuhan kita yang besar, Tuhan kita yang ajaib. Mari kita menenangkan hati kita sejenak untuk memuji memuliakan nama Tuhan. Mari saudara kita memuji muliakan nama Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Benar sekali Bapa, Engkau sungguh ajaib, Engkau Tuhan yang penuh kuasa, Engkau Tuhan yang sanggup memulihkan keadaan kami. Terima kasih Bapa, Engkau telah menjadi Bapa yang sayang kepada anak-anak, yang sayang kepada kami. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku tak akan goyah selamanya. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku tak akan goyah selamanya. Kekuatan di hidupku ku dapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku, berseru berharap dalam Yesus. Kekuatan di
dapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku, berseru berharap dalam Yesus. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku tak akan goyah selamanya. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku tak akan goyah selamanya, tak akan goyah selamanya, tak akan goyah selamanya. Terima kasih Bapa, Engkau sungguh Allah yang ajaib, Engkau sungguh Allah yang penuh kuasa. Kami yakin Bapa, jika kami menyerahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu, kami tak akan goyah, kami tak akan goyah. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku saat badai menerpa. Aku tak akan goyah, aku tak akan goyah, sebab Kau sertaku. Engkaulah kekuatanku, Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku saat badai menerpa. Aku tak akan goyah, aku tak akan goyah, sebab Kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu, penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu, Yesus. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku,
sukacitaku. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku saat badai menerpa. Aku tak akan goyah, aku tak akan goyah, sebab Kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu, penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu, penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Kaulah Tuhan, kekuatanku, sukacitaku. Herzlich willkommen zur heutigen Predigt. Selamat datang di khotbah hari ini. Shalom. Ich freue mich, euch heute wieder das Wort Gottes lehren zu dürfen. Shalom, saya senang saya bisa membagikan firman Tuhan hari ini. Ich hoffe, ihr seid bereit, weiter aus dem ersten Brief des Petrus zu lernen. Saya harap kalian semua siap untuk belajar dari surat Petrus yang pertama. Mein heutiges Thema lautet: Mach dir keine Sorgen, er ist mit dir. Tema saya hari ini adalah jangan takut, dia ada bersamamu. Ja. Doch zunächst wollen wir kurz beten. Sebelumnya mari kita berdoa. Allmächtiger, großer, barmherziger Gott, wir danken dir für deine Fürsorge und erwiesene Gnade. Tuhan yang besar, Tuhan yang maha kuasa, Tuhan yang penuh kemurahan, kami bersyukur kepadamu karena apa yang Engkau perbuat dan kemurahan yang Engkau tunjukkan. Herr Jesus Christus, wir danken dir für deine Opferbereitschaft und dein Versprechen, immer bei uns zu sein. Tuhan Yesus Kristus, kami mengucap syukur karena pengorbanan-Mu dan karena janji-Mu untuk tetap selalu bersama kami. Heiliger Geist,
Wir danken dir, dass du uns den Weg bereitet hast, um durch unseren Glauben zum Vater zu kommen. Roh Kudus, kami berterima kasih kepadamu karena Engkau mempersiapkan jalan bagi kami, supaya kami boleh berjalan lewat kepercayaan kami untuk bisa datang kepada Bapa. Lass uns die Botschaft von Petrus richtig verstehen und gib dem Prediger die Weisheit für das Übermitteln der Worte Gottes. Amen. Biar tolong kami supaya kami boleh mengerti apa yang Engkau mau sampaikan, dan Engkau berikan hikmat supaya hamba-Mu yang membawa firman hari ini bisa menyampaikan perkataan daripada-Mu, Tuhan. Amin. Lasst uns nun unseren Glauben bekennen und die Deklaration gemeinsam sprechen. Mari kita nyatakan pernyataan iman kita dan bersama-sama memperkatakan deklarasi. Ich werde in Deutsch sprechen und wer das noch nicht kann, der darf das auch in Bahasa Indonesia oder in seiner Muttersprache tun. Saya akan membaca dalam bahasa Jerman dan yang lain yang belum bisa dalam bahasa Indonesia. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Das sind gute Nachrichten. Ich bin durch Gottes Gnade gerettet, nicht durch meine Werke. Ich bin berechtigt, geändert und durch ihn gesegnet. Jetzt weiß ich, alles geschieht für das Gute in meinem Leben, weil ich nach seinem Vorsatz berufen bin. Gemeinsam leben wir Gottes Ehre. Menschen sind unsere Mission. Gemeinsamkeit mit Gott macht Jünger. Amen. Amen. Liebe Gemeinde, mach dir keine Sorgen. Jemaat yang terkasih, jangan khawatir. Wie oft haben wir diese Worte schon gehört? Seberapa sering kita sudah mendengar kalimat ini? Wie oft haben wir selbst die Worte schon zu jemandem gesprochen? Seberapa sering kita sudah memperkatakan kalimat ini kepada orang lain? Aber das Thema hat auch eine Lösung bereit. Tetapi tema itu juga punya solusinya. Mach dir keine Sorgen, Gott, hat dich oder Gott ist mit dir. Jangan khawatir, karena engkau adalah kepunyaan Tuhan, atau karena Tuhan ada bersamamu. Doch lesen wir zuerst aus dem 1. Petrusbrief, Kapitel 5, die Verse 4 und 7. Mari sebelumnya kita baca dalam 1 Petrus 5 ayat 4 dan 7. Wie immer nutze ich die Elberfelder Bibel. Saya mempergunakan Alkitab terjemahan Elberfelder. Vers 4. Und wenn der Oberhirte Jesus offenbar geworden ist, so werdet ihr den unverwelklichen Siegeskranz, die ewige Krone der Herrlichkeit empfangen. Vers 7. Indem ihr alle eure Sorgen auf ihn werft, denn er ist besorgt für euch. Ja, Petrus gibt uns im Vers 4 die Hoffnung auf das ewige Leben, wenn Jesus Christus wiederkommt. Di ayat yang keempat, Petrus memberikan kita pengharapan akan hidup yang kekal pada saat Yesus Kristus datang kembali. Er drückt das durch den unverwelklichen Siegeskranz der Herrlichkeit aus. Dia menggambarkan ini lewat mahkota kemuliaan yang tidak pernah layu. In manchen Übersetzungen wird er auch als ewige Krone genannt. Dalam beberapa terjemahan, ini disebut sebagai mahkota yang kekal. Was ist nun dieser Siegeskranz und für was steht er?
Apa mahkota kemenangan ini dan untuk apa itu? Der Siegeskranz ist ein aus grünen Zweigen geflochtener Kranz. Mahkota kemenangan ini terbuat dari tangkai yang masih hijau. In der Antike war dieser Kranz das Zeichen und das Symbol für das Leben. Di zaman dulu, ini merupakan suatu simbol kehidupan. Seine Form besteht für Vollkommenheit. Bentuknya itu Ohne Ende. menggambarkan kesempurnaan. Diese Kränze wurden unter anderem bei heidnischen Festen getragen. Tidak ada awal dan tidak ada akhir. Dan karangan bunga ini digunakan untuk perayaan heathen. So auch heute noch bei der Sommersonnenwende in Skandinavien. Dan ini juga masih dilakukan di zaman sekarang ini pada saat musim panas, pada saat mereka di Skandinavia merayakan perubahan matahari. Auch nach sportlichen Wettkämpfen wurde der Sieger mit einem Siegeskranz ausgezeichnet. Setelah perlombaan olahraga juga pemenangnya akan diberikan mahkota kemenangan ini. Auch die Olympischen Spiele haben diese Tradition aufrechterhalten. Bahkan pertandingan Olimpiade juga tetap mempertahankan tradisi ini. In der Mitte, da steht eine deutsche Sportlerin mit Siegeskranz und deutscher Eiche bei den Spielen 1936 in Berlin. Di tengah ini ada suatu foto dari seorang olahragawan Jerman yang yang mendapat mahkota kemenangan pada saat bertanding di Berlin tahun 1936. Aber auch in der heutigen Zeit wird der Kranz als Siegersymbol verwendet. Tapi juga di saat ini, di zaman ini juga mahkota ini juga digunakan sebagai simbol kemenangan. Sogar dieses Jahr in Tokio haben die Spiele diesen Kranz als öffentliches Symbol übernommen. Bahkan di tahun ini di Tokyo, mereka juga mengambil ini sebagai simbol kemenangan. Aber auch Könige und Kaiser haben sich mit goldenen Kränzen geschmückt. Bahkan raja-raja dan kaisar juga dihiasi dengan mahkota emas. Links auf dem Bild sehen wir den französischen Kaiser Napoleon Bonaparte. Sebelah kiri kita lihat gambar dari Kaisar Prancis Napoleon Bonaparte. Ja, selbst der Apostel Paulus vergleicht das Leben eines Christen mit dem Lauf auf der Rennbahn und schreibt im ersten Brief an die Korinther, Kapitel 9, Vers 25. Bahkan Rasul Paulus sendiri menggambarkan kehidupan orang Kristen seperti berjalan di atas trek balapan dan menulis dalam 1 Korintus kapitel 9 ayat 25. Jeder aber, der kämpft, ist enthaltsam in allem. Jene freilich, damit sie einen vergänglichen Siegeskranz empfangen, wir aber einen unvergänglichen. Ja, so ist unser Siegeskranz kein weltlicher, von Menschen geschaffener Kranz, sondern die unsichtbare, ewige Krone der Herrlichkeit Gottes. Jadi mahkota kemenangan ini bukan hanya sesuatu yang diciptakan oleh manusia, tetapi juga merupakan menggambarkan mahkota kekal yang merupakan kemuliaan Tuhan. Ja, Petrus schreibt das im 1. Petrusbrief, Kapitel 5, Vers 4. So werdet ihr, die Ältesten, den unvergänglichen Siegeskranz, die ewige Krone der Herrlichkeit empfangen.
Ini tertulis dalam 1 Petrus 5 ayat 4. In der Bibel finden wir viele Beispiele für himmlische Kronen. Dalam Alkitab kita melihat begitu banyak contoh mengenai mahkota kemuliaan. Ihr könnt das später nachlesen. Die ewige Krone in 1. Korinther Kapitel 5, Vers 24, 25. Mahkota yang abadi di 1 Korintus 9 ayat 24 sampai 25. Die Krone des Lebens in Jakobus Kapitel 1, Vers 12. Mahkota kehidupan Yakobus 1 ayat 12. Die Krone der Pracht in 1. Thessaloniker Kapitel 2, Vers 19. Mahkota kemegahan 1 Tesalonika 2 ayat 19. Die Krone der Herrlichkeit in 1. Petrus Kapitel 5, Vers 4. Mahkota kemuliaan 1 Petrus 5 ayat 2 sampai 4. Und die Krone der Wahrheit in 2. Timotheus Kapitel 4, Vers 7 bis 8. Dan mahkota kebenaran 2 Timotius 4 ayat 7 sampai 8. Unser Herr Jesus Christus trägt alle diese himmlischen Kronen. Tuhan kita Yesus Kristus memakai mahkota kemuliaan ini. Als reife Kinder Gottes soll unsere Lebensausrichtung nicht nur auf vorübergehende weltliche Dinge ausgerichtet sein. Sebagai anak-anak Tuhan, kita seharusnya memiliki kehidupan kita tidak hanya menuju atau terpusat kepada hal-hal dunia. Unser Ziel muss es sein, an der Herrlichkeit Gottes teilhaben zu dürfen. Tujuan kita seharusnya untuk mengambil bagian dalam kemuliaan Tuhan. Ruhm, Reichtum und Macht über andere sind keine christlichen Lebensziele. Ketenaran, kekayaan, dan kekuasaan terhadap orang lain bukan tujuan hidup orang Kristen. Lasst uns in der Gnade Gottes leben, um so die Anerkennung Gottes zu erlangen, die Krone der Herrlichkeit. Mari kita hidup dalam kemurahan Tuhan, supaya kita bisa mendapat pengakuan dari Tuhan, yaitu mendapat mahkota kemuliaan. Denn wir sind alle so zerbrechlich und sterblich, dass wir auf Gottes Hilfe angewiesen sind. Karena kita begitu tidak berdaya, sehingga kita benar-benar membutuhkan pertolongan Tuhan. Das sollten wir nicht vergessen. Hal ini tidak boleh kita lupakan. Die amerikanische Sängerin Alicia Keys hat ein Lied geschrieben und gesungen, I aren't you, got you. I habe dich nicht. Seorang penyanyi Amerika, Alicia Keys, menulis suatu lagu dan menyanyikan bahwa I ain't got you. Saya tidak memilikimu. Warum hat sie dieses Lied geschrieben? Mengapa dia menulis lagu ini? Ihre beste Freundin war bei dem Terroranschlag vom 11. September ums Leben gekommen. Teman terbaiknya meninggal pada saat teror tanggal 11 September. Die Botschaft, die wir aus diesem Lied bekommen, ist, dass auch wir oft sterblichen Dingen nachgehen. Dan apa maksud dari lagu ini yang kita lihat ini adalah bahwa kita juga sering melewati atau mengingini atau terpusat kepada hal-hal yang bisa mati. So singt sie beim Refrain, manche Leute wollen Diamantringe, manche wollen einfach alles. Aber alles bedeutet nichts, wenn du ihn, Gott, nicht hast. Banyak orang mau cincin diamond, banyak yang mau semua, tetapi semua ini tidak ada arti apa-apa kalau engkau tidak memilikinya, tidak memiliki Tuhan.
wir können am Ende unseres Lebens nichts Weltliches mitnehmen. Pada akhir hidup kita, kita tidak bisa membawa hal-hal dunia ini bersama kita. Das Wichtigste im Leben ist, für die Ewigkeit mit Gott zu leben. Hal yang penting dalam hidup ini adalah untuk hidup kekal bersama Tuhan. Wir müssen Gott gefallen und seinen Willen tun, solange wir in der Welt leben. Karena itu kita harus melakukan kehendak Tuhan, menyenangkan hati Tuhan selama kita hidup di dunia ini. Denn was zeichnet uns Menschen aus und was zeichnet Gott aus? Apa yang menjadi karakter dari kita sebagai manusia dan apa dari Tuhan? Der Mensch hat eine begrenzte Natur und ein begrenztes Leben. Manusia itu terbatas, hidupnya terbatas. Gott hat eine ewige Natur und ein ewiges Leben. Sedangkan Tuhan itu sifatnya kekal. Der Mensch kann beschädigt oder zerstört werden. Manusia dapat rusak atau dihancurkan. Gott kann nicht beschädigt oder zerstört werden. Tapi Tuhan tidak dapat dirusak atau dihancurkan. Der Mensch kann den Menschen nicht zufriedenstellen. Manusia tidak dapat memuaskan orang yang lain. Gott kann nicht ersetzt werden. Sein Wort ist ewig. Tuhan tidak dapat tergantikan karena firman-Nya kekal. Der Standard der Welt wird von Menschen gemacht. Standar dunia ini dibuat oleh manusia, Aber der Standard ist Gott und von Gott. tapi standarnya itu adalah Tuhan dan dari Tuhan. Was der Mensch auch aus eigener Kraft macht, es bereitet meistens Sorgen. Apa yang dilakukan manusia dengan kekuatannya sendiri, itu biasanya mendatangkan ketakutan, kekhawatiran. So hat einmal ein deutscher Komiker und Sänger gesungen. Guten Morgen, liebe Sorgen, seid ihr auch schon alle da? Habt ihr auch gut geschlafen? Na, dann ist doch alles klar. Jadi ada seorang komiker orang Jerman dan penyanyi yang menyanyikan lagu ini. Also, guten Morgen, liebe Sorgen. Seid ihr auch schon wieder da? Habt ihr auch so gut geschlafen? Na, dann ist doch alles klar. Selamat pagi, kekhawatiran. Apakah kalian udah ada lagi di sana? Sudahkah kalian tidur? Ya, dan oke, semua sudah oke sekarang. Kennt ihr das auch? Man schläft mit Sorgen ein und wacht mit gleichen Sorgen morgens wieder auf. Apakah kalian kenal hal seperti ini? Kita tidur dengan kekhawatiran dan kita bangun dengan kekhawatiran yang sama. Petrus gibt uns einen Rat in 1. Petrusbrief, Kapitel 5, Vers 7. Petrus memberikan kita suatu petunjuk dalam 1 Petrus 5 ayat 7. Indem ihr alle eure Sorgen auf ihn werft, denn er ist besorgt für euch. Serahkan semua kekhawatiranmu padanya karena dia peduli padamu. Wie soll das nun aussehen? Sekarang bagaimana seharusnya? Wir sollen unsere Sorgen, und das sind alle, ob Krankheit, finanzielle Sorgen, Sorgen um die Kinder oder Eltern, Sorgen in der Gemeinde oder mit Freunden und so weiter und so weiter. Diese sollen wir auf Jesus werfen. Kita harus memberikan segala kekhawatiran kita. Apakah itu penyakit,
keuangan, ketakutan akan anak atau orang tua kita, akan jemaat atau gereja atau teman-teman kita, kita harus menyerahkan semuanya kepada Tuhan Yesus. Wir sollen nicht die Sorgen ablegen oder zum Altar bringen. Kita tidak seharusnya membawa kekhawatiran ini ke altar. Weil manche Sorgen kleben wie ein Kaugummi unter der Schuhsohle. Karena kekhawatiran itu kebanyakan nempel seperti permen karet di bawah sepatu kita. Deshalb sollen wir sie auf Jesus werfen. Makanya kita harus menyerahkannya kepada Yesus. Aber nicht wie ein kleines Mädchen, ohne Anlauf, mit kleinen Trippelschritten und dann leicht aus der Hand fallen lassen. Tapi tidak seperti seorang anak perempuan kecil yang hanya bisa menjatuhkannya itu dari tangannya. Nein, wie ein Junge mit Anlauf und mit langem Armzug und dann so weit wie möglich von einem weg. Tapi seperti anak laki-laki yang lari dengan ancang-ancang, melemparkan tangannya jauh ke belakang, dan melemparkan kekhawatiran itu sejauh mungkin dari dia. Die Sorgen sollen auf Jesus fallen und nicht wie ein Bumerang wieder zurückkommen. Karena kekhawatiran itu harus jatuh kepada Yesus, dan tidak seperti bumerang yang kembali lagi. Ich erzähle euch nun eine kleine Geschichte, die mir passiert ist und von einer speziellen Sorge berichtet. Saya mau menceritakan kalian satu cerita singkat yang terjadi pada saya yang membuat saya khawatir. Das war im Frühjahr 2008 und ich war allein in Mönchengladbach, da meine Frau noch in Indonesien war. Awal tahun 2008 saya sendiri di Mönchengladbach karena istri saya ada di Indonesia. Es regnete den ganzen Tag sehr stark und das Wasser floss auf der Straße herab. Waktu itu hujan keras sekali dan airnya penuhin jalan. Die Kanalisation konnte das Wasser nicht mehr aufnehmen. Kanalnya udah nggak bisa lagi menampung atau mengambil air. Als ich aus dem Fenster schaute, sah ich, dass das Wasser wie bei einem Springbrunnen aus dem Kanaldeckel wieder auf die Straße kam. Waktu saya melihat keluar lewat jendela, saya melihat kalau air itu seperti keluar lagi dari kanal, masuk lagi ke jalan. Ich dachte bei mir, mein Gott, was wird das noch geben? Saya berpikir, oh Tuhan, apa lagi nih yang akan terjadi? Da ich dieses spontan ausgesprochen hatte und nicht bewusst an Gott betete, bekam ich natürlich keine Antwort. Karena ini saya hanya spontan aja bilangnya dan tidak dengan maksud untuk berdoa, ya saya tidak mendapatkan jawaban apa-apa. Die Sorge hatte ich nicht auf Jesus geworfen, sondern nur vor ihm abgelegt. Kekhawatiran ini tidak saya lemparkan kepada Yesus, tidak saya serahkan kepada Yesus, tetapi hanya meletakkannya di depan saya. Und dann bekam ich einen Schrecken, weil ich an meinen Keller dachte, hoffentlich läuft das Wasser nicht in den Keller. Dan kemudian saya menjadi takut, karena saya berpikir tentang keller kita. Saya berharap semoga airnya ini tidak masuk ke dalam keller. Ich rannte die Treppen hinunter und als ich die Tür zum Keller aufmachte, stand das Wasser schon 3 bis 4 Zentimeter im gesamten Keller. Saya lari turun ke tangga, buka pintu dan melihat kalau airnya sudah 3-4 cm di seluruh keller. Daraufhin klingelte ich an allen Türen der Mitbewohner, damit sie mir helfen sollten. Kemudian saya ngebel semua tetangga supaya mereka membantu saya. Doch keiner war zu Hause. Alle waren bei der Arbeit oder im Urlaub.
Tapi tidak ada seorang pun yang di rumah, semua lagi kerja atau lagi liburan. Voller Panik zog ich die Schuhe aus, krempelte die Hose hoch und ging in den Raum, wo die Waschmaschinen und die Trockner standen. Karena saya sangat panik, saya pakai sepatu, saya gulung celana ke atas dan pergi ke ruangan di mana mesin pencuci baju dan pengering baju ada. Zum Glück war dieser Raum nur leicht nass. Untungnya ruangan ini cuma sedikit basah. So nahm ich einen 10-Liter-Eimer und schaufelte mit einer Dreckschaufel das Wasser in den Eimer. Kemudian saya mengambil ember 10 liter, kemudian mengangkat air itu, masukin ke dalam ember. Dann brachte ich das Wasser nach draußen auf die Straße. Kemudian saya membawa air itu keluar, taruh di jalan. Ich hatte schon 20 Mal oder mehr einen vollen Eimer mit Wasser auf die Straße gebracht. Da fiel die Haustür vom Wind zu. Setelah udah 20 kali saya isi ember itu dengan air, terus bawa ke jalan, ulang-ulang lagi. Akhirnya pintu rumah tertutup sama angin. Meine Schlüssel steckten in der Kellertür. Und mein Handy lag in der Wohnung. Kunci rumah saya masih ada di pintu keller dan handphone saya ada di dalam Wohnung, apartemen saya. Da stand ich voller Verzweiflung im Regen und sprach zu Gott. Kemudian saya berdiri dengan penuh kekhawatiran di tengah-tengah hujan dan berbicara kepada Tuhan. Hilf mir, Vater. Sende mir eine Hilfe oder jemanden, der mir helfen kann. Ich komme allein nicht mehr weiter. Tolong saya Tuhan, tolong saya Bapa, kirim suatu pertolongan atau seseorang yang bisa menolong saya, karena saya tidak bisa lagi melakukan apa-apa sendiri. Nun hatte ich meine Sorgen an Gott gegeben, also auf Jesus geworfen. Nah, sekarang saya sudah menyerahkan kekhawatiran saya kepada Tuhan, kepada Yesus. Im nächsten Moment kam ein junger Mann zum Nachbarhaus, der nach seinem Keller schauen wollte. Dan kemudian beberapa saat kemudian datang seorang anak muda, laki-laki muda ke rumah samping kami yang juga mau melihat ke kellernya. Dieser rief die Hausbesitzerin an und diese kam und öffnete mir die Haustür und ich sagte zur Hausbesitzerin, Gott sei Dank, dass Sie zu Hause waren und so schnell gekommen sind. Dia memanggil pemilik rumahnya dan pemilik rumah ini segera datang membukakan saya pintu dan saya berkata kepadanya, oh puji Tuhan karena Anda ternyata ada di rumah dan bisa datang secepat ini. Tja, so konnte ich das restliche Wasser aus dem Keller entfernen. Dan demikian karena itu saya bisa membuang semua air sisa yang ada di keller. Und wem hatte ich für diese Hilfe gedankt? Tapi kepada siapa saya berterima kasih untuk pertolongan yang saya terima? Der Hausbesitzerin und nicht Gott. So sind wir Menschen also. Kepada pemilik rumah itu dan bukan kepada Tuhan. Begitulah kita biasanya sebagai manusia. In der Not rufen wir nach Gott, aber wenn es uns wieder gut geht, vergessen wir, Gott dafür zu danken. Pada saat kita butuh bantuan, kita memanggil Tuhan. Tetapi pada waktu kita mendapatkan hal yang baik atau semua kembali menjadi baik, kita melupakan dan untuk berterima kasih kepada Tuhan. So lesen wir in Philipper Kapitel 4, Vers 6. Kita baca dalam Filipi 4 ayat 6. Seid um nichts besorgt,
sondern in allem lasset durch Gebet und Flehen mit Danksagung eure Anliegen vor Gott kund werden. Also, das Werfen der Sorgen auf Jesus ist ein Beten und Flehen. Menyerahkan kekhawatiran kita kepada Yesus itu seperti kita berdoa dan kita lari kepada Tuhan. Nicht nur ein Ausruf, mein Gott, sondern die Sorge muss genau vor Gott gebracht werden. Tidak hanya dengan berkata, oh Tuhan, tetapi benar-benar kita membawa kekhawatiran kita kepada Tuhan. Und wir dürfen dabei nicht vergessen, Gott zu danken. Kemudian juga kita tidak boleh lupa untuk berterima kasih kepada Tuhan. Nicht erst, wenn Gott uns geholfen hat und die Sorge fort ist. Bukan nanti pada saat Tuhan menolong kita atau pada saat kekhawatiran kita itu tidak ada lagi. Wie oft sagen wir, mein Gott oder Gott sei Dank in irgendwelchen Situationen, ohne dabei direkt an Gott zu denken. Seberapa sering kita berkata, oh Tuhan, atau ya untung, Gott sei Dank, dalam beberapa situasi tanpa kita berpikir kepada Tuhan. Es ist zur Gewohnheit geworden und sogar Nichtgläubige benutzen diese Worte. Kata-kata ini seperti oh Tuhan atau puji Tuhan, ini udah menjadi seperti bagian dari hidup kita dan bahkan orang-orang yang nggak percaya juga menggunakan kalimat ini, kata ini. Wir sollen uns mehr Gedanken machen, wenn wir diese Worte auch benutzen. Kita harus lebih banyak memikirkannya pada saat kita menggunakan kata-kata ini. Die Ratschläge, die Petrus in seinem Brief in Kapitel 5 schrieb, gelten nicht nur für Pastoren, Älteste und Leitende in der Gemeinde. Saran yang ditulis di 1 Petrus 5 ini berlaku bukan hanya untuk para pastor atau orang-orang tua-tua gereja atau pemimpin gereja. Nein, sie gelten für uns alle und sie haben ein Ziel. Tidak, ini berlaku untuk kita semua dan ini memiliki satu tujuan. So schreibt Petrus weiter in 1. Petrus Kapitel 5, Vers 10. Petrus kemudian juga menulis dalam 1 Petrus 5 ayat 10. Der Gott der Gnade aber, der euch berufen hat zu seiner ewigen Herrlichkeit in Christo Jesus, nachdem ihr eine kleine Zeit gelitten habt, er selbst wird euch vollkommen machen, befestigen, kräftigen, gründen. Deshalb sage ich euch, deshalb macht euch keine Sorgen, denn er, Gott, kümmert sich um euch. Karena itu jangan khawatir karena Tuhan memelihara engkau. So sagt selbst Jesus in seiner Bergpredigt bei Matthäus Kapitel 6, Vers 34. Yesus memperkatakan khotbahnya di bukit, ini ditulis di Matius 6 ayat 34. Seid nicht besorgt um den morgigen Tag, denn der morgige Tag wird für sich selbst sorgen. Jeder Tag hat an seinem Übel genug. Jangan khawatir akan hari esok. Hari esok ada punya kesulitannya sendiri. Setiap hari kesulitan hari ini cukup untuk hari ini. Und der Friede Gottes, der höher ist als alle Vernunft, bewahre eure Herzen und Sinne in unserem Herrn Jesus Christus. Amen. Dan biarlah damai sejahtera dari Tuhan yang melebihi segala akal, melindungi engkau, hatimu di dalam Tuhan Yesus Kristus. Wir wollen beten.
Mari kita berdoa. Allmächtiger Gott, wir danken dir für deine Fürsorge und Hilfe. Tuhan yang Maha Kuasa, kami berterima kasih untuk pertolongan-Mu dan pemeliharaanmu. Herr Jesus Christus, wir danken dir, dass du unsere Sorgen auf dich nehmen willst. Terima kasih Tuhan Yesus karena Engkau mau mengambil kekhawatiran kami. Heiliger Geist, wir danken dir, dass du uns jederzeit zur Verfügung stehst. Roh Kudus, kami bersyukur karena Engkau ada selalu bagi kami setiap saat. Gib uns die Einsicht, dass wir nicht alles allein schaffen können. Berikan kami pengertian bahwa kami tidak bisa melakukan segala sesuatu sendiri. Nimm den Egoismus aus unseren Gedanken. Angkat segala egoismus dari pikiran kami. Hilf uns richtig zu Gott zu beten, zu flehen und auch Dankbarkeit zu zeigen. Tolong kami untuk bisa berdoa yang benar kepada Tuhan, untuk berlari kepada Tuhan, dan juga untuk menyampaikan terima kasih kepada Tuhan. Lass uns teilhaben an der Herrlichkeit Gottes, wenn unsere Zeit gekommen ist. Biarlah kami bisa mengambil bagian dalam kemuliaan Tuhan pada saat waktu kami tiba. Bereite uns auf diese Zeit vor. Persiapkan kami untuk waktu ini. Lass die Zeit der Leiden nicht zu lange sein. Biarlah waktu kesakitan itu tidak lama. Himmlischer Vater, beende die augenblickliche Pandemie. Bapa yang di surga, biarlah pandemi ini bisa segera berakhir. Heile alle, die an dieser Krankheit niedergeworfen wurden. Tolong sembuhkan semua orang yang sakit. Gib den Menschen die Weisheit, sich in dieser Zeit richtig zu verhalten. Berikan hikmat kepada semua orang supaya di waktu-waktu ini mereka dapat melakukan yang benar. Lass die Menschen, die durch die Naturkatastrophen Schäden erlitten haben, neue Hoffnung haben. Tolong orang-orang yang menderita karena bencana alam, biarlah mereka boleh memiliki pengharapan. Zeige den Mächtigen und Führern in der Welt den Weg aus diesen unfassbaren Geschehnissen. Tuhan, tunjukkan jalan yang terbaik bagi para penguasa, para pemimpin dunia ini untuk bisa keluar dari kondisi yang buruk ini. Mache die Herzen der Menschen offen für Hilfen und Spenden für diese Opfer. Biarlah Engkau membuka hati orang-orang untuk memberikan bantuan bagi korban bencana. Nimm auch unsere Opfer dankbar an, damit wir weiterhin dein Wort verkünden können. Dan juga terimalah segala persembahan kami yang kami berikan dengan ucapan syukur, supaya kami bisa terus menyampaikan firman-Mu. Segne jeden mit einer neuen Salbung, der mit freudigem Herzen gibt. Berkati semua yang memberi dengan urapan yang baru, mereka yang memberi dengan hati yang penuh sukacita. Im Namen von Jesus Christus danken wir. Amen. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami mengucap syukur. Amin. I sing praises to your name.